Уӕ бон хорз! Комкоммӕ эфири паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы информацион рагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Абон кӕд нӕ республикӕйы зонындзинӕдты бон у, уӕддӕр мах нӕ информацион рагъд райдайдзыстӕм Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн арӕныл сӕвзӕргӕ уавӕрӕй. Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы пост сывӕрдта, уый бӕрӕг фӕкарздӕр кодта арӕны уавӕр. Абон нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы къорд Уистӕйы хъӕуы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕныл ӕрӕвнӕлдта арӕнгӕрон пост сӕвӕрынмӕ. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта комитеты пресс-службӕ. Пост ӕвӕрд цӕуы стратегион бӕрзӕндыл, ӕмӕ уый фадат нал дӕтдзӕн Гуырдзыстоны фарсӕн Хуссар Ирыстоны Уистӕйы цӕрӕн пункты территори контроль кӕнынӕн. Ныртӕккӕ мах кусӕм Знауыры районы Тбилисы хъӕуы сӕрмӕ. Ам Гуырдзыстоны паддзахады арӕныл сӕвӕрдта пост ӕмӕ нӕ уадзы йӕ агрессивон риторикӕ. Цӕмӕйдӕриддӕр республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад хъахъхъӕд ӕрцӕуа, уый тыххӕй нӕ республикӕйы къухдариуӕгад райста уынаффӕ, ӕмӕ ам хъӕуы сӕрмӕ, Гуырдзыстоны посты сӕрмӕ слӕууыдысты Хуссар Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ бӕстондӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕры информацион рауагъды боны ӕртӕ сахатыл. Сывзаргӕ ситуацийы фӕдыл комментаритӕ сарӕзтой фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады дӕр. Медойты Дмитрий куыд банысан кодта, афтӕмӕй уавӕр ӕрбиноныг кӕныныл архайдтой алыварсонӕй ӕмӕ пайда кодтой ӕрмӕстдӕр дипломатон методтӕй. Уагъд ӕрцыд фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл къамисы радон фембӕлдтытӕ дӕр, фӕлӕ Гуырдзыстоны фарс не сразы нӕ территорийӕ сӕ пост айсын. Астӕуджиновтӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕм зоной, нӕ хицауад, нӕ хъахъхъӕнады тыхтӕ иуылдӕр чидӕриддӕр сты, мӕнӕ нӕ министрад дӕр семӕ иумӕ. Мах хӕсы дыууӕ къуыри бонӕй изӕрӕй нӕ нын сабати нӕ нын хуыцаубони ӕрмӕстдӕр кӕнӕм кусгӕ, цӕмӕй ацы хабар рынчой уа. Мӕн фӕнды мӕ адӕм зоной, мӕ тас ничи бынтондӕр. Ашы нӕхи тыхтӕ чи сты, хӕудын уыджысты уым шас бахъӕуа уыйас. Уышы тыхтӕ хъахъхъӕнджысты нӕ адӕмы Знауыр районы хӕусы хъӕуты сӕрджыты иуылдӕр, цӕмӕй мачи машы бавӕнда сӕ ныхмӕ саразын. Уый у мах къахсӕф кӕсы журы хӕуыл ӕмӕ нӕ хицауад, нӕ паддзахад ихӕстӕ хӕст кӕны. Мах фӕндыди, цӕмӕй Европӕйы ӕмӕ ОБСЕ минӕвӕрттӕ сӕ фадӕттӕй спайда кӕной ӕмӕ гуырдзиан гуырдзыйы хицауадӕн зӕгъой, ома уыдон цы аразынц махмӕ нӕ арӕнты, уый у антизакон. Ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ кӕнын кӕны. Фӕлӕ нӕ сӕ бафӕндыди зӕгъын, цыдӕриддӕр загътой Европӕйӕ ӕмӕ Америкӕйӕ, уыдон мах федтам, бакастыстӕм сӕ, хорзӕй ницы уыдис, уырысы аххосӕй фӕкодтой, мах аххосӕй фӕкодтой, ӕмӕ ахӕм ситуацийӕн нӕ уыди гӕнӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр мӕ дарддӕр сӕуа. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕныл сывзаргӕ уавӕры фӕдыл ацы бонты сӕ хъуыдытӕ дзурынц Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны политологтӕ. Эксперт Уазӕгты Юрий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ахсджиаг у сабырад бахъахъхъӕнын. Действия гостинских пограничников и силовых структур, конечно же, можно только приветствовать. Они достаточно грамотно и умело, выдержав нужную паузу, фактически нейтрализовали те преимущества, которые грузинской стороне удалось получить в результате выставления блокпоста у югосинского села Виста. Я думаю, что теперь активность грузинских силовиков у нашей границы на этом участке будет достаточно серьезно локализована. Рӕсугъд фӕлыст ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ зонындзинӕдты бон горӕт иуӕндӕсӕм скъолайы райдыдта ног ахуыры аз. Разӕнгардгӕнӕн ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ хъуыст скъоладзауты номыл. Нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза бабӕрӕг кодта иуӕндӕсӕм скъолайы фыццагкъласонтӕ. Ӕвддӕс фыццагкъласоны абон фыццаг хатт бахызтысты горӕты иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы къӕсӕрӕй. Сӕ къласгӕсимӕ уыдоныл райзӕрдӕй ӕмбӕлдысты скъолайы кӕрты. Дидинты басттӕ, урс рӕсугъд сӕрылбӕттӕн бандтӕ, Къӕрцъиту костюмты рӕсугъдӕй уыдон сарӕзтой фыццаг къахдзӕф нырма ӕнӕзонгӕ дунемӕ, цыран уыдон исдзысты ног, царды ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ. Дорогие наши первоклашки, наши маленькие детки, которые сегодня пришли радостные и счастливые. Вас в школе ждет множество-множество сюрпризов. Впереди 11 лет учебы. Я вам пожелаю, чтобы эти сюрпризы были исключительно положительные, чтобы у вас были только положительные эмоции в нашей школе. Царды иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ хорз нысӕнттыл ахуыр кӕныны ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм хъусыны фӕндиӕгтӕ фыццагкъласонтӕн ӕмӕ скъоладзаутӕн загътой бӕрӕгбоны уазджытӕ, лицензитӕ дӕттыны фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Александр Ефименко ӕмӕ парламенты депутат Гаглойты Малхаз. Фыццаг ӕхсӕвтӕм ӕрвитӕм мӕнӕ нӕ гыццыл фӕлтӕр, нӕ гыццыл хъӕбултӕ, кӕдон 11 азы ахуыр кӕнджысты мӕ рацӕуджысты хорз адӕмӕй, рӕсугъд адӕмӕй. Ӕмӕ мӕ хицауады номӕй фӕнды раарфӕ кӕнын уегасӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр, мӕнӕ чи рбацыдис, ныййарджытӕн дӕр. Поздравляю вас с новым учебным годом. Желаю вам успехов и радости в новом учебном году. Настойчивости и упорства в достижении целей. Пусть самые смелые планы и мечты воплотятся в жизнь, а родители и учителя вами гордятся. Также хочу вас поздравить от имени парламента Республики Южная Осетия. Успехов вам и радости в учебном году. Фыццагкъласонтӕ фыццаг хатт скъоламӕ ӕрбацыдысты цӕттӕйӕ, сахуыр кодтой хъӕлдзӕг ӕмдзӕвгӕтӕ. Мы научимся далее рисовать, писать, читать и всегда по всем предметам получать мы будем пять. У меня букварь в портфеле, и тетради, и дневник. Я теперь на самом деле первоклассный ученик. Я уже большая, взрослая такая, все сама могу. Мне портфель красивый мамочка купила, чтобы в нем пятерки я домой носила. Абон бӕрӕгбоны уӕлдай хъусдард здӕхт уыд, фыццаг хатт скъоламӕ чи ӕрбацыд, уыдонмӕ хистӕркъласонтӕй. Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбоны хайадисджыты хъӕлдзӕгдзинадӕн. 11-ӕм скъолайы айхъуыст ног ахуыры азмӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг. Фыццагкъласонтӕ фыццаг хатт сбадтысты партӕты раз. Ахуыргӕнӕг сын ауагъта сабырады урок. Тедеты Роза, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны, ӕмӕ та эфиры рахиздзыстӕм 3 сахатыл. Нӕ радон фембӕлдмӕ.